ridha jami' azwaji wa dzurriyyatihi wa naruhi jami'an bil mursalin syadi syabdal qadir jami' syabdal awalad syabdal jami'an sarwani abdul syama bil zaini bin jami' walidina bil syabdal wal fatihah a'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan ta'lim kita, kajian kita membaca kitab Irsyadul Ibad di dalam kajian pasal tentang mengungkit-ungkit sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid dharaini amin. Penjelasan penting. Imam Tabrani meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ummata Muhammadin walladzi ba'asani bil haqqi la yaqbalullahu sadaqatan min rajulin walahu qarabatun muhtajun silatahu wa yasrifuha ila ghairihim walladzi nafsi biyadihi la yanzuru ilaihi yaumal qiyamah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ummat Muhammad, wahai umat Muhammad, walladzi ba'atsani bil haq, demi Allah zat yang telah mengutusku membawa kebenaran, la yaqbalullahu sadaqatan, Allah tidak akan menerima sedekah seseorang laki-laki walahu qarabatun muhtajun silatuhu wa yasrifuha ila ghairihim, selama masih ada kerabatnya yang membutuhkan
sikap silaturahim darinya. Wa yasrifuha ila ghairihim, tetapi ia memberikan atau menyalurkannya kepada selain mereka. Walladzi nafsi biyadihi, demi Allah zat yang jiwaku berada di tangannya. La yanzuru ilaihi yaumal qiyamah, Allah tidak akan memandang kepadanya pada hari kiamat. Ini menunjukkan bahwasanya sedekah itu yang paling utama, paling penting kepada kerabat kita, keluarga kita. Ada kerabat kita yang lebih berhajat akan bantuan kita, tetapi kita ini misalnya memberikan bantuan kepada yang lain, kerabat ini diabayakan. Ini Allah kada menerima sedekah laki-laki nang baginya berisi kerabat, nang kerabatnya itu sangat berhajat daripada sambungan silaturahimnya. Artinya dengan bersedekah lawan kerabat tadi, silaturahimi makin kokoh, makin terjalin antara kita dengan kerabat. Nah, maka ini yang paling penting bersedekah. Nah, bersedekah lawan orang ih benar, tapi lawan keluarga engken banget. Nah, ini salah. Nah, ini tandanya amal kebaikan kita itu dasarnya adalah nafsu. Inya kirati sama aja sedekah. Artinya lawan siapakah mun orang tuh membutuhkan, nah itu bahaknya. Tapi ada keluarga yang lebih membutuhkan bahajat, inya akan silaturahim kita. Tahu aja tuh keluarga tuh susah, maka diliung. Hanya perbedaan pendapat aja, hanya perbedaan prinsip aja. Hanya inya kada ini dan itu aja lawan kita. Lalu kita mah bayakan sedekah tadi lawan karabah. Walladzi nafsi biyadihi, ujar. Demi Allah yang jiwaku berada di dalam kekuasaannya. Ujar Nabi, la yanzuru ilaihi yaumal qiyamah. Karena orang ini kada dipandang oleh Allah. Allah kada akan memandang kepada orang ini di hari kiamat. Dan Imam Tabrani meriwayatkan pula, ma min zirahimin ya'tiyaza rahimah wa yas'aluhu fadlan a'tahu Allahu iyyahu fayabkhalu alaihi illa akhrajallahu lahu min jahannama hayyatan yuqalu lah syuja'un yatalammatu yatalammadhu fayutau yaqubih. Siapapun orang yang mempunyai kerabat, nah, mamin zirahim ya'ti dza rahimahi rahimahi. Siapapun orangnya yang mempunyai kerabat, lalu ia didatangi oleh kerabatnya, nah, ya'ti dza rahimahi, didatanginya oleh kerabatnya tadi. Payas aluhu fadlan,
dan inya meminta kelebihan harta yang telah dikaruniakan Allah kepadanya. Fayabkhalu alaihi, tetapi ia bersifat bakhil, bersifat kikir. Illa akhrajallahu lahu mina jahannam hayatan yuqalu laha syuja'un yatalammazu fayutawwiqu bih. Nah, ini seorang nih berharta aja, lalu ada keluarga datang, kerabat nih datang, nah, dan meminta kelebihan harta yang telah dikaruniakan Allah kepadanya, minta. Nah, tetapi ia bersikap kikir nang sugih tadi, niscaya Allah akan mengeluarkan kepadanya seekor ular dari neraka jahanam bernama Syuja'ul Aqra yang akan melilitnya dengan lidahnya. Yatalammazu fabutau yaqubih, fayutau yaqubih, dililitnya dengan lidahnya. Kemudian kata yatalammazu di sini bermakna merasakan kembali sisa-sisa makanan. Yatalammaz, yatalammaz. Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan pula salah satun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu minal ibni sabil wa rajulun baya'a rajulan sil'atan ba'dal asri fahalafa lahu billah la akhazaha bikaza wa kaza wa saddaqahu wa huwa ala ghairi dzalik wa rajulun baya'a imaman la yubayyi'uhu illa di dunya fa in a'tahu minha wafa wa illam yu'tihi lam yafi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 golongan orang yang mana Allah tidak akan mengajak mereka berbicara pada hari kiamat. Allah tidak memandang kepada mereka dan Allah tidak mensucikan mereka, sedangkan bagi mereka siksa yang pedih. Siapakah mereka ini? Rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibnis sabil, yaitu 3 golongan orang nih nang kada dibicarai Tuhan, kada memandir lawan orang ini kena. Allah kada mengajak berbicara pada hari kiamat. Allah kada memandang lawan mereka. Nah, dan Allah kada mensucikan wa yuzakkihim walahum azabun azim walahum azabun alim, dan mereka itu mendapat siksa yang pedih. Yaitu rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu minan ibnis sabil. Pertama adalah laki-laki yang mempunyai kelebihan air di padang gurun. Nah, rajulun ala fadli ma'in bil falah yamna'uhu min ibnis sabil. Nah, orang yang mempunyai kelebihan air di padang gurun tetapi ia enggan memberi kepada orang yang musafir. Kada mau memberi banyu itu kawan orang nang musafir.
Wa rajulun bay'a rajulan sil'atan ba'dal asri fahalafa lahu billah la akhazaha bikaza wa kaza fasaddaqahu wa huwa ala ghairi dzalik. Yang kedua adalah seseorang laki-laki yang menjual barang kepada orang lain sehabis asar. Ia bersumpah atas nama Allah bahwa ia membeli barang itu sekian-sekian. Lalu pembeli itu mempercayainya, padahal kenyataannya tidak seperti itu atau berdusta. Dan orang yang berbaiat kepada seorang pemimpin, golongan yang ketiga, tetapi ia tidak berbaiat melainkan untuk memperoleh duniawi. Orang ini berbaiat, berbaiat kepada seorang pemimpin, tetapi inya ini kada berbaiat melainkan untuk memperoleh duniawi. Apabila ia diberi bagian duniawi, ia pun mematuhi. Jika tidak diberi, ia tidak patuh. Dan di dalam riwayat lainnya Allah Ta'ala berfirman, Al-yawma amna'uka fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yaduka. Pada hari ini aku mencegah karuniaku terhadap engkau, sebagaimana engkau enggan memberi barang-barang yang bukan yang bukan menjadi beratan engkau, lain daripada beratan engkau sendiri. Ibnu Majah meriwayatkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata, wahai Rasulullah, benda atau barang apakah yang tidak boleh dipertahankan, yang tidak boleh dihalangi atau dicegah untuk mendapatkannya? Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, al-ma'u wal milhu wan naru. Ini Siti Aisyah bertakun, benda barang apa aja nang tidak boleh dipertahankan, nang tidak boleh dihalangi atau dicegah untuk mendapatkannya. Nyatakan 3 macam neng ini. Pertama ujar Nabi, al-ma'u. Ini kada boleh orang mempertahankan atau orang itu mencegah orang lain untuk mendapatkannya banyu tadi. Dipalarakan banyu, ini kada boleh. Yang kedua, wal milhu, garam, uyah. Ini kada boleh dicegah, kada boleh dihalangi untuk mendapatkannya. Yang ketiga, wan naru, api. Banyu, uyah, api. Kada boleh kita mencegah orang lain untuk mendapatkannya. Orang api, lalu bahasa kita bahasa kita orang Banjar nih, minta api pang ya. Agan nang apa? Agan berokok. Bapak dah minta api. Atau orang nak berokok, kadusakan ya, artinya ada api kah? Udah ada ya dipalarakan. Nah, atau orang nak bermasak, dipalarakan nih, ditegah orang untuk ada dapat api. Mun gas pang, nah gas ini kan hanya raja weh ini.
Wah ini hanya raja, lain api tugas untuk menyalai api. Apinya tuh nang kada boleh dipalarakan. Jadi tadi banyak uyah api kada boleh ditegah orang lain untuk mendapatkannya nang 3 macam ini. Imam Abu Daud dan Hakim meriwayatkan hadis mayyataqabbalu li alla yas'alan nasa syai'a ataqabbalu lahul jannah. Siapa yang dapat memberikan jaminan kepadaku bahwa ia tidak akan meminta sesuatu pun kepada orang lain, niscaya aku menjamin bahwa ia akan masuk surga. May yataqabbalu li alla yas'alan nasa syai'a ataqabbalu lahul jannah. Ya Nabi, siapa yang dapat memberikan jaminan kepadaku bahwa ia tidak akan meminta sesuatu pun kepada orang lain, niscaya aku menjamin bahwa ia akan masuk surga. Dan Abu Daud meriwayatkan dan Hakim dan Imam Ahmad meriwayatkan bahwa Nabi SAW bersabda, man asabathu faqatun fa anzalaha bin nas lam tusadda faqatuhu wa in anzalaha billah aw syakkallah lahu bil ghina imma bimauti ajalin aw ginan ajalin. Man asabat hupaqah, siapa yang ditimpa kemiskinan, fa'anzalaha bin nas, kemudian orang yang ditimpa kemiskinan tadi mengadukannya kepada manusia, lam tusadda faqatuhu wa in anzalaha billah au syakallah lahu bil ghina. Siapa nang ditimpa kemiskinan kemudian mengaduakan kemiskinannya tadi kepada manusia, niscaya ujar Nabi, kemiskinannya tidak akan ditanggulanginya. Tetapi jika mengadukannya kepada Allah, niscaya dalam waktu dekat Allah akan menjadikannya kaya. Kita tuh susah, kadusah badu-adu lawan manusia. Ini kada akan ditanggulanginya. Nah, lam tusadda faqatuhu, tidak kawa teratasi kemiskinannya tadi, kesulitannya tadi. Tumun badu lawan manusia. Wa in anzalaha billah, apabila inya mahabarakan, maaduakan kemiskinannya tadi lawan Allah, awsakallahu lahu bil ghina, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikannya kaya, akan menjadikannya orang ini tidak berkebutuhan. Sugih itu karena kada berkebutuhan. Imma bimauti ajalin au ginan ajalin. Boleh jadi ujar Nabi akan segera mati, atau boleh jadi akan segera kaya. Ini orang nang kada maaduakan kemiskinannya lawan manusia, tapi inya hanya maaduakan kemiskinannya lawan Allah. Nah, maka ujar Nabi, orang ini akan dijadikan Allah kaya. Allah jadikan inya kada berkebutuhan.
Imma boleh jadi orang nangka ini nih bimauti ajalin, orang ini boleh jadi segera mati, au ginan ajilin, atau boleh jadi akan segera sugih. Dua aja nih, bila kada lakas mati atau lakas sugih. Dan Imam Ahmad meriwayatkan dari Abi Dzar radhiyallahu anhu, la tas'alin nasa syai'a wala sautuka wa in saqata minka hatta tanzila ilaihi fata'khuzuhu. Janganlah engkau meminta sesuatu pun kepada orang lain, bahkan apabila cambuk engkau terjatuh, jangan engkau meminta sesuatu pun kepada orang lain. Wala sautuka in sakata, walaupun cambuk ikam tagugur mingka, nah, hatta tanzila ilaihi, nah, kecuali engkau turun sendiri, fata'khudhuhu, dan engkau mengambilnya sendiri. Jangan minta lawan manusia sesuatu. Dan Imam Baihaqi meriwayatkan, liyastaghni ahadukum anin nas biqadi bil shiwakin. Hendaklah salah seorang dari kalian tidak bergantung kepada orang lain walaupun untuk sebatang siwak. Jangan bergantung lawan orang walaupun sebatang siwak. Ini yang berkaitan dengan kepribadian kita. Kalau untuk maslahat umum, ayo ay. Minuman. Namun kepentingan kita tuh lah, baharikan orang bercambuk, nang dicambuk, nang dipukul, apa? Hambat ujar hoja kita orang Banjar, hambat. Nah. Baharikan dadaan orang unta lawan kuda, limar, bagal, dinaiki, gugur sekalinya, kadusah genja Nabi. Minta tolong lawan manusia. Jangan meminta sesuatu pun kepada manusia. Minta ambilakan pang jadi itu tuh kan minta tolong toh. Hendaklah salah seorang dari kalian tidak bergantung kepada orang lain walaupun untuk sebatang siwak. Imam At-Tirmidzi meriwayatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Innal mas'alata la tahillu li ghaniyin wala lidhi mirratin sawiyin illa lidhi faqrin mudqiin. Wa man sa'alan nasa liyasri bihi maluhu kana khamusan fi wajhi yaumal qiyamati wa raspa. Faman sya'a fal yuksir wa man sya'a fal yuqlil. Meminta-minta al-mas'alah nih,
Innal mas'alata la tahillu li ghaniyin. Meminta-minta tidak dihalalkan. Li ghaniyin, apabila untuk mencari kekayaan. Kada halal. Kasih ini babi pinta, kasih itu babi pinta. Atau nang betaneh. Nah, datang kepada orang minta, datang kepada orang minta, datang kepada si anu minta. Nah. Meminta-minta innal mas'alah la tahillu li ghaniyin. Meminta-minta itu jar Nabi kada halal apabila untuk mencari kesugihan, mencari kekayaan. Anak batukar sabida motor, kasih ini minta, kasih itu minta. Anak batukar rumah, kasih ini minta, kasih itu minta. Nah. Wala lidhi mirratin sawiyin illa lidhi fakrin mudqiin. Tidak diperbolehkan bagi orang yang sehat tubuh meminta-minta nih. Kada boleh bagi orang yang sehat tubuh, awaknya tuh sehat aja, kada boleh babi pinta. Meminta untuk kasugihan kada boleh. Arti untuk kasugihan tuh untuk balabihan. Padahal kebutuhan seorang 100.000 aja, pinta ke sini, pinta ke situ, pinta ke sini, pinta ke situ, dapat 250.000. Berarti nang tanah 200.000 ini untuk kasugihan ngarannya, untuk kecukupan, ini kada halal. Bilanya kada halal, balikannya toh. Balikan kada halal napa? Kau aja marti akan udah. Kada boleh juga meminta-minta neng itu apabila inya bertubuh sehat. Nah. Munnya awaknya sehat aja kada boleh babi pintan ini. Illa lidhi fakrin mudqiin, kecuali bagi orang yang sangat fakir atau bagi orang yang bangkrut. Waman sa'alan nasa liyasri bihi maluhu kana khamusan fi wajhihi yaumal qiyamah waraspa. Orang yang meminta-minta kepada orang lain, waman sa'alan nas, siapa yang meminta-minta kepada manusia, kepada orang lain, liyasri bihi maluhu, untuk menambah kekayaannya, untuk menambah kesugihannya, kana khamusan fi wajhihi yaumal qiyamah waraspa, niscaya akan terdapat sebuah tanda tahi lalat pada wajahnya pada hari kiamat. Waraspa, dan akan memakan batu nang panas dari neraka jahanam. Paman sya'a fal yuksir wa man sya'a fal yuqlil.
terserah mau itu banyak atau sedikit. Ini babi pinta tuh hendak menambah kesugihan, hendak menambah kekayaan. Banyak kan yang dipintanya, sedikit kah? Iya nih kena betanda, tahi lalat kena. Nah, di wajahnya ada tahi lalat pada hari kiamat, dan akan memakan batu panas dari neraka jahanam. Sedikit kah ujar Nabi? Banyak kah? Nah. Imam Abu Daud meriwayatkan, man sa'ala wa indahu ma yughnihi fa innama yastaksiru minan nar. Qalu wa mal ghina alladhi la yanbaghi ma'ahul mas'alah? Qala qadra ma yugaddihi wa yu'assihi. Siapa yang meminta-minta padahal ia masih mempunyai sesuatu yang dapat mencukupinya, maka ia hanya akan memperbanyak api neraka. Para sahabat bertanya, seberapakah kecukupan sehingga tidak layak meminta-minta? Beliau Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, sekadar dapat mencukupi makan siang dan malam. Bilanya ikam kawa makan siang ujar Nabi, bilanya kaikam kawa makan sampai malam. Itu kam kada boleh meminta-minta. Ini makan semingguan kawa, baras ada, minyak ada, nang kada de iwak aja, sanggup bapipin tak. Tulak kasini, tulak kadang sanak. Kadang sanak ini ngaran didatangi itu inya. Nah, membari karena bapipin. Maka orang babi pinta ini kada mau sugih, jamin kada mau sugih. Nah. Kenapa? Katuju babi pinta aja, nang sugih itu nang dipintai itu nang sugih. Makanya guru serajen tuh pada lawan murid-murid toh. Nah, bungkas ikam dada parut, jangan babi pinta. Jelas bungkas parut ikam, jelas bungkas dada ikam, jangan babi pinta. Hai guru berkisah nih, kisah Bahari. Hendak mendengar kisah guru Bahari. Kada lawas benar juga ya. Mungkin 18 atau 19 tahun lah sudah. Lagi anak guru nah anak dikawinakan ini nang Muhammad Muhammadin nih berusia setahun lebih lah mulai bisa berjalan. Waktu itu guru dapat bisyarah perintah untuk halwah, di mana di satu tempat Banjarbaru, gunung ngarannya, Gunung Kupang kada salah guru itu. Karak setahun guru situ, berapa bulan? 6 lebih. Ya. Ke sana
Sebelumnya guru lawan bini ini kan anak sikung sudah. Sambil mengaji tuh abah guru masih ada. Dia mengaji. Mulai hutan itu keluar ke jalan Trikora toh. Ya kurang lebih antara 4 sampai 5 pal. Jalan sepeda motor kada diisi. Jalannya niat hati nak nuntut ilmu nang manfaat dan dapat berkat guru. Di rumah beres ada aja pang, cuma uyah ada juga, iwak nggak ada. Jadi ujar guru, kami yakin aja lah, aku tinggal di sini aku hendak mengaji selajur. Hari Jumat kan, tinggalkan juga. Akun, bini guru nih, ngomongnya muafadin tau, kon, berdua beranak bang sih tak di rumah nih. Keluarga ada guru, dan sanak ada di Cempaka, sesepupuan di Banjarbaru ada, nah ada aja. Iya nang bahari itu misakura juga nih. Misakura itu harganya berapa ya dulu? 350 kah? 300 rupiah kah? Nanti nyaman kan mie bakso. Apalagi mie goreng Indomie itu magina, mie sedap biasanya belum keluar. Ya dulu ada sarimi, ada sakura. Sakura itu ada nang goreng, ada nang rasa soto. Itu ditukar 3 bungkus. Jadi segan anak sebungkus, sagan sisanya karena hintalo tuh ya mbak sehari sebiji lah. Jadi mie itu diparo, pangga, tinggal 3 di jarak di banyu panas dulu, tidak mau menguak ngambang, itu di hintalo ayam tadi, dipecah buat ke mie nang mbak uyah sedikit, aduk. Disanga, nah. Jadi pinagona hintalo teh, hintalo tuh pinagona, kok kayak ini nah, tapi tipis, ngar hintalo sabigi, mie dibagi 3, dimakan buat sesugih bener. Jadi nang ini nih dibagi sagan sehari. Nah sebigi hintalo nih nah lawan mie
Nang di panggal 3 tadi jangan sabungkus panggal 3 mina. Tuh dimakan saben hari. Mama guru lan abah guru kada tahu. Mintuha di sini kada tahu juga. Kami kurihingan aja biar datang kurihingan. Alhamdulillah. Kayak apa bos anak? Alhamdulillah mah. Bagus. Dah aja benar kami alhamdulillah no. Kadang-kadang pernah no. Kenapakah arwah abah guru ini hendak berhilang? Menghilangi anak. Kina berpatak di hutan aja sih Den. Ini guru kan pada berpatak di hutan aja. Datang sih Den. Sekalinya guru dalam sumur. Bulan kemarau karing kan karing sumur kerkawa. Jadi anak minum ini bila ada hujan sedikit tanah anu. Sumurnya banyu tanah sama Pak Irang anu. Jadi datang abah guru lawan mama. Bawa makanan si Din kan. Orang tua ini kan gak genangan jalan anak. Nangis arwah abah. Mama guru 4 juga sidin andam sidin. Mandam. Mandam. Kalau pang tulak lawan nang sanak ulunna kada bebares, ulun kada banu, kada. Badannya ayo situ. Yakin aja ya Allah, pian jat nang maha kaya, pian nang menjamin rezeki ulun, menjamin rezeki bini ulun, menjamin rezeki anak ulun. Dah sehari, 2 hari, 3 hari. Pinya ju handak juga nang pina iwak hidup unjun ada, tulak unjun. Dapat cukup makan itu aja, cukup makan itu kadang cukup nang 2 hari kada, cukup makan sekali ampe dah. Cuma baduk ada lain pada lawan Allah. Ketakutan nih dengan nang ancaman Nabi nih. Nah, takutan baduk kada. Alhamdulillah cukup aja tuh sehari itu kan besokan kawa makan tengah hari kada kau makan asal malam makan itu nah mengganjal parut supaya guring nyaman. Nah bini nyaman guring, mun seorang biar kada nyaman guring kada apa-apa. Jadi anak dulu diberi makan nih, tuntung anak kanyang inya guring. Nah nyar seorang dulu lagi bini. Makan amun baju bini guru tuh bah kada kehitungan jahitannya menu rabit jahit sini menu rabit sini jahit nah. Ayo mengadu kada bulik lawan kuitan kada juga pada kuitan ada di sini kalau panak bulik kada ulun jadi halang jadi habu umpat pian makannya makan kada makannya kada makan itu nah. Sudah diberikan
anuan oleh Tuhan maniniwah li guru pulang, bah ini kata laluan. Yalah, kata laluan. Guru nih nang kata laluan kayak itu berlaku ngarannya. Jalan hidup terus putarakan oleh Tuhan sampai hari ini. Waktu diberi Tuhan nang kawa makan sehari 2 kali jak ada baadu lawan manusia, apalagi nang kawa 3 kali sehari makan, enak 5 kali sehari makan kawa magin nam kada baadu. Nah, perkara pribadi nih. Nah, karena guru melajari bahari nawan akai jelas bungkas binya nyawa kada baadu lawan manusia nyawa sugih kina. Nyatakan pandiran guru nih nyawa sugih kina, disugihakan Allah dunia, disugihakan Allah akhirat. Sugih dunia itu bukan berarti berlimpah ruah kada, tapi dirasa cukupkan hati oleh Allah Subhanahu wa taala, rasa sugih tipa. Nah, amun bini guru tuh kanyang gak jika dia makan mbak uyah, kada bayi waktu kok usah disambat lagi. Lombok, uyah, nasi putih. Bisa kami makanan enggak itu nyaman banget, nyaman pada makan ayam. Anak bersayur juga pucuk Jawa jarang. Itu kan diberi orang juga, enggak ada diberi uang, kada weni juga. Bah, hidup leh. Lalu nangka ini diberi hidup oleh Tuhan. Panglingkah? Kada. Malah kita peka sosial. Karena kita pernah tertimpa keadaan seperti ini. Mulai sekolah sakit sampai bebini sakit. Orang wah ini kuliah kekanakan pakai kendaraan, ada yang pakai mobil. Buru nih burit lingsak sepeda onta bini itu kuliah. Orang berselawar seorang kan selawar tapi ada betapih kuliah. Baju kiamat. Ayo. Dan sanak banyak. Kuitan gak ada juga. Diganali sidin alhamdulillah sudah. Dibiniakan sidin kawa alhamdulillah. Nah. Ayo. Cuma baduk ada lawan kuitan itu. Karena kuitan menawari bebini. Ayo jangan tidak sako. Mau lu jong sampai kanu kan ya. Nah. Kuliah tamat sudah kilo-kilo kan. Kuitan nawari. Kewajibanku jesiden. Nanar ngara orang tua tu 2 tahun sekong bakawinan 2 tahun sekong mau le kada rabah. Jadi mun ingat nangka itu tuh kada kawa melihat orang kesusahan dah bisa kisah sudah.
Amun orang kada bisa tajuramba nangka ini, tapadupak nangka ini, ya tadi biasa aja. Melihat orang susah tuh biasa. Melihat orang kada sekolah tuh biasa. Kenapa? Karena kada tertimpa. Lalu sejarah kenangan inyan itu kada ada. Jadi guru kada heran juga pang. Aba guru sakumpul tuh kan nasi bungkus, sabungkus dibagi orang berempat makan. Sidin bekesa bari. Marina sugih di muka. Hatap rumah buntus. Uja sidin. Jadi uja guru pang, aku ini kada apa-apanya lagi nih. Mun sampat aku rumah kada buntus. Rumah kada buntus. Sidin rumah buntus, bila harinya hujan, jutut toh. Ya tuh kada hendak bapada susah lawan orang. Kada hendak minta lawan orang. Ada nyamanan kada makan mestinya sapiring diulah saperapat piring kayo nyaman kah? Muntahu rasa nangka ini lalu pamarasan aja lawan orang itu. Nah, lawan orang tuh pamarasan aja. Mun ada aja rezeki itu dibagi toh. Kayak guru danau, baju sambar aja sidin sekolah. Sampai ke Tuhan sidin diberi orang kemudahan rezeki oleh Allah. Napa pang pamarasan bener sidin orang? Ya nang mau pamarasan itu karena merasa diri pernah susah, pernah sakit. Mau tuh pamarasan orang. Ada hendak tuh hendak menyakiti orang, hendak main nyaman nih orang aja karena seorang merasakan kayak apa sakit. Ada sebulan-bulan kawan nukar bakso peribasanya. Jangan melarang baksonya. 2.000 semangkok 2.000. Nambah kendaraan tuh kelinting jadi singgah ada duit rezeki nah halal. Tukar semangkok. Kakanakan tahu nang ngapainnya tahu makan. Nyaman bah, aja nyaman mak, sopakan, bentolnya habis, tahunya habis, sisa soonnya on banyunya, nih pang nang dihadapi dulu ke bini. Mbah nak makan barasnya habis pada nang banyu nih itu. Diberi orang jawab sa kadenya sa anu pang sebatang. Nyamannya dimakan subhanallah. Saujar-ujar orang sapatah anu toh, sapatah jawab beri orang.
nyaman benar. Kan hidup jadi emunnya sakit mau kan ditakajut lagi biasa udah. Terpampah sudah nangka itu mulai ke kanak sampai ke tuha nyaman juga kada banyak yang dipikirkan. Makanya aja guru mungkawa guru-guru pesantren ini jangan sampai tatamu kehidupan mirip-mirip kehidupan guru ini jangan mungkawa. Maju guru itu kan tujuh benar menihati gaji si anu, gaji si anu. Tujuh. Kenapa? Nimbinya kada layak, tambah ya kan. Apalaginya bisi anak, bah kayak apa rasanya bisi anak halus. Subhanallah. Ya ujar Habib Idrus ditarim berapa? Buat duit semalam sidin $12 7 tahun ada aja rezekinya aja. Mau guru dasar sing kada duitan kada dising duitan. Bawa anak bini kisah nih badu kada lawan kuitan kada lawan keluarga kada lawan dang sanak dan hendak badu lawan manusia. Jelasnya ujar musannif, bagi orang yang masih mempunyai sesuatu untuk makan siang dan makan malam, inya tuh masih mempunyai sesuatu untuk makan siang dan makan malam, maka ia tidak diperbolehkan atau diharamkan meminta sedekah sunnah. Kali lagi, bagi orang yang masih mempunyai sesuatu untuk makan siang dan makan malam, maka ia tidak diperbolehkan atau diharamkan meminta sedekah sunnah. Adapun zakat wajib maka tidak dilarang, tidak diharamkan memintanya. Namunnya zakat wajib kada dilarang memintanya. Kecuali bagi orang yang mempunyai sesuatu yang mencukupi untuk sepanjang sisa umurnya. Sisa umur kebiasaan atau galibnya itu. Pendapat yang kuat menurut kami berkaitan dengan sedekah dan zakat. Sebagian ahli mengatakan yang diharamkan adalah meminta-minta oleh seseorang yang mempunyai sesuatu yang mencukupi untuk 1 tahun. Imam Abu Hanifah berkata, diperbolehkan menyerahkan zakat menurut pendapat kami kepada orang yang mempunyai kurang dari 1 nisab
walaupun ia seorang yang sehat tubuhnya dan dapat bekerja, tetapi tidak diperbolehkan meminta-minta bagi orang yang mempunyai sesuatu untuk makan satu hari itu. Mun sehari itu kawa makan, besokan kawa makan, malam kawa makan, kada boleh meminta nang sunnah kawan orang, haram hukumnya. Nah. Bila haram itu berdosa, kalakuan meminta nih jadi dosa. Seorang kawa aja besokan nih kau makan ya, dengan beres nang adan ini, nasi nang adan ini, malam kau aja lagi makan, cuma nang kada ada iwaknya aja, kada makan iwak juga kalau iya makan nasi bakuah uyah atau babanyu putih aja. Nah ini salah banyak dimakan. Sarabaan, nasi iwaknya, wadainya, cemilannya. Nang dipinta nih nang kakak ini nih supaya kawa cemilan, supaya kawa lauknya nyaman, cemilannya ada, mulai besokan tengah hari ibarat wadai itu nang kayak ini walaupun dingin sampai kamarian malam ada besi. Ini kadangnya bakal cukupan limpuar ngarannya. Imam Bukhari meriwayatkan dari Umar radhiyallahu anhu, "Idza ja'aka min hadzal mal syai'un wa anta ghairu musyrifin wala sa'ilin fakhuzhu wa ma la fala tutbi'hu nafsaka." Apabila datang kepada engkau sebagian dari harta ini nah, dari Sidina Umar nih. Apabila datang kepada engkau sebagian dari harta ini, sedangkan engkau tidak berlebih-lebihan dan tidak meminta-minta, maka ambillah. Tetapi apabila tidak demikian, maka janganlah engkau berangan-angan. Dan Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha. Ya Aisyah, man a'taki bi ghairi mas'alatin fa'aqbilihi fa inna ma huwa rizqun aradahullahu ilaiki. Wahai Aisyah, siapa yang memberi engkau tanpa meminta, maka ambillah. Kamu kada minta, orang beri, ambil. Nah. Sebab itu adalah rezeki yang disediakan oleh Allah kepada engkau. Guru kada menolak. Minta kada, tapi orang datang. Nah, Allah utus hambanya datang. Nah, Allah beri rezeki, wasilah hambanya. Guru terima. Siapakah orang mau unjuk terima? Sekong munjuk terima, sekong munjuk terima, sekong munjuk terima, sekong munjuk terima. Sekong munjuk terima, sekong munjuk terima, terima, masuk ke dalam kamar nih. Napa? Ambilin apa? Bagi mun ambili simpan apa Bang? Jadi juragan bagi
Coba akan disimpan. Nya cukup udah ya Tuhan. Cukup deh nya. Cukup udah ya Tuhan. Apa engkau antari lagi? Mau dibagi kan cukup kalau ada pulang nang kada cukup, mun saurang cukup, nang lain nang kada cukup. Man a'taki bi ghairi mas'alatin fa aqbilih. Fa inna ma huwa rizqun aradahullahu ilaiki. Wahai Aisyah, nah, siapa yang memberi engkau tanpa meminta, ambil. Sebab itu rezeki yang disediakan oleh Allah kepada engkau. Imam Tirmizi meriwayatkan man sana ilaihi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazakallahu khairan faqad ablagha fis sana. Siapa yang diberi suatu kebaikan kemudian ia mengucapkan kepada orang yang memberinya jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Dibuati kasir apa? Syarah hikamha. Cuma ini kalimatnya kayak ini aja. Siapa yang diberi suatu kebaikan, faqala li fa'ilih, maka ia mengucapkan bagi orang yang memberinya itu, jazakallahu khairan, faqad ablagha fis sana. Berarti ia telah memuji dengan yang paling tepat. Inya memuji yang paling tepat. Mun urang tu menolongi jazakumullahu khairan kasira. Amunnya jakat ajrakumullah. Semoga Allah memberi pahala. Nih jazakumullah. Amunnya banyak jazakumullah. Dan Ibnu Majah meriwayatkan innallah yabghadus sa'ilal mulhifa. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla murka kepada peminta-pinta yang memaksa. Meminta-minta memaksa. Memaksa itu bisa dengan pemandiran, bisa dengan perilaku. Bulang, bulik, sama aja juga. Lidak, sama aja juga. Lalu orang kada nyaman kada memberi. Ulang-ulang cuma maksa ngarannya. Minta pang, itu toh. Dan Imam Tabrani meriwayatkan mal'unun man sala biwajhillah wa mal'unun man su'ila biwajhillah. Summa mana sa'ilahu malam yas'al hujran. Terkutuklah orang yang meminta-minta dengan menyebutkan semata-mata karena Allah. Dan terkutuklah orang yang memintai dengan menyebutkan semata-mata karena Allah. Kemudian ia menolak pemberinya selama yang dipinta bukan hal yang bersifat keji. Imam Ahmad meriwayatkan, ala ukhbirukum
bisyarril bariyah? Qalu bala ya Rasulullah. Qala alladhi yus'alu billah wala yu'ta. Maukah, kata Nabi, aku beritahukan kalian tentang orang yang paling buruk derajatnya. Bisyarril bariyah, orang yang paling buruk derajatnya. Anak lagi Nabi kam tahu, aku habari nang buah nikam, orang yang paling buruk derajatnya. Kalau maka para sahabat berkata, menjawab, bala, inggih ya Rasulullah. Qala, lalu Nabi bersabda, allazi yus'alu billah wala yu'tiya. Yaitu jar Nabi orang yang dimintai sesuatu dengan disebut nama Allah, tetapi sedemikian pun ia tidak memberi. Bahaya nih. Nyatakan kita ini hendak merehab masjid ini, hendak merehab masjid nih. Ini rumah Allah. Orang ini dimintai sesuatu dengan disebut nama Allah. Ayo pang, kita berkumpulan. Ayo pang, kita gotong royong. Untuk nang apa? Untuk rumah Allah ini nah. Berarti disambat sudah ngaran Allah. Lalu alasan ini macam-macam, keperluan lah banyak, gawian lah, kada bahabisan gawian dunia ikam ni, kecuali mati. Habis nang sabuting menyambut. Maka disambat sudah, dipintai tolong menyebut nama Allah. Kada mau menolongi, kada mau memberi pertolongan. Ini sejelek-jelek derajat manusia. Aimun hendak nangka ini, berlaku aja nangka ini. Aduh siapa peduli kena dengan masjid nih. Nah, nang mana aja orangnya. Apalagi mau wanti-wanti. Bapak, anu, itu orang kada hendak menolong. Mung kada hendak menolong berenai. Mbak berenai nyaman sudah. Minyak tontong kena sambayangi, payahnya sambayangnya. Gawian aja ada dah habisnya. Ini dipindahi tolong kena ta, baik secara lisan ataupun tertulis kena. Unda aur, unda sibuk. Lihati kena orang nih. Ini nang disambat Nabi. Bisyarril bariyah, orang yang paling buruk derajatnya di atas permukaan bumi, ya orang nang kayak ini nih. Apalagi mah bandir ada, udah pusakan situ, nah lagi namanya ini, bah. Ini demi maslahat banyak, orang banyak. Sekali lagi ujar guru,
Gambar Wadagur itu sudah ada nilai nominalnya sekitar 8 miliar. Ada yang lain lagi, mungkin ketua pembangunan ada juga gambar. Urang menggambarkan kada bau upahan. Ulun guru menulungi ija. Barang di sini ulun bantui, mudahan kena juga kau materialnya. Hakon orang ke sini mau ukur, pakai GPS, mantau lokasinya. Digawi akan orang siang malam, nah. Mun bayar arsitek berapa? Tuh nang bisa bayar arsitek, tahu aja toh. Oh apa aja larang bener, no. Kena dilihati. Mbah Allah takdirakan tangan inya bagarak manuakan komputer, manuakan imajinasinya, menuangkan imajinasinya untuk membangunkan rumah Allah. Nah, bagarak tangannya siang malam manuakan mau kurakan anunya nana desainnya kayak ini blak jadi. Berarti Allah berikan kemudahan udah di situ. Karena Allah berikan pulang kemudahan jalan menyelesaikannya. Jangan berpikiran simsalabim. Makanya alternatif kita ada. Kegiatan salat Jumat kita berpindah dahulu ke mana? Kamu salat Nurul Muhibbin. Ada jauh juga. Berapa meter dapat di sini? Ada menghilangkan wakaf orang nih kada? Tatap aja ngalir aja pahalanya. Kita kada memutus wakaf orang kada. Terus wakaf itu berjalan selama bandanya itu ada, selama itunya bertasbih, minta akan ampun. Kalau orang nambah wakaf, lalu di apa? Dilayakakan tadi. Bangun aja, kayak itu tenang. Nah di sini nih orang tuh takutan benar. Bininya lewat di jalan. Sur tabasur. Tabungan bahagia surga. Dan pian salamatan. Dan hajat pian kabul. Pahai nang Bapak ucap nih. Menyebut nama Allah. Hendak membangun tempat bersujud. Tempat beribadah. Nah, ujar kibis gini. Dilewati aja. Nah, ini nih, syarrun nas. Kada kau banyak ikit. Berjalan itu nah. Mulai 500-an, 1000-an, 2000-an, 5000-an, 10.000-an, nah, toyok. Kasih nikah Banjar berapa kali tatamu nang sama daan selamat pian. Mun nyabakan daraan tuh di kantong di andak di montong sini. Sedekah aja tatbaul bala apalagi wakaf.
As-sadaqatu tadfa'u maitatassu. Sedekah itu menolak mati dalam keadaan buruk. Ngaran syarrul bariyah tadi serendah-rendah derajat manusia yang kayak ini. Orang nang kada peduli ketika ada orang meminta menyebut nama Allah. Memintanya tuhnya menyebut nama Allah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan sedikit taklim kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaatkan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin ya Allah ya Tuhan kami. Kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami Allah, dosa ibu bapa kami Allah, dosa guru-guru kami Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami Allah, jiran-jiran kami Allah, tetangga-tetangga kami Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.